Pamiarsa, Kabupaten Badung madué genah pertanian sané jimbar. Nanging kantun kapialangin antuk kawéntenan pamikarya. Punika ngawinang Bali kantun muatang para buruh tani saking dura Pulo Bali. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa maosang, Kabupaten Badung ngantos mangkin kantun muatang pamikarya saking dura Bali, utamannyané majeng widang pertanian. Kajantenang para petani carik ring Kabupaten Badung daat muatang pengalaman, pangerohan, muah teknologi sané kagembel saking pamikarya dura Bali. Yéning akéh angga saking dura Bali makarya dados petani, paiketanipun janten nénten sida nambakin. Nanging pemerintah pacang nincapang sumber daya petani sané kaduénang. Tentu kalau ada petani yang dari luar itu, kita di Kabupaten Badung ini berharap agar tidak akan mengambil kebijakan terluas macam itu. Tetapi yang sifatnya transfer knowledge, ya, transfer pengalaman, kemampuan semacam itu, termasuk kita transfer teknologi, tentu kita sangat membutuhkan semacam itu, karena jujur saja, dari tingkat pengetahuan, wawasan, pengalaman petani kita ini masih butuh kita tingkatkan, terlebih-lebih dalam sisi penggunaan teknologi dalam sektor pertanian. Dari sisi itu sangat kita butuh. Tapi kalau orang bekerja sebagai petani yang dari luar itu, tentu bukan maksud kita untuk menutup diri, tidak, tetapi kami akan optimalkan sumber daya petani yang kita miliki itu sendiri. Parindikan inucap taler kabaosang olih Kadis Pertanian dan Pangan Kabupaten Badung Wayan Wijana. Ring tengahing pandemi COVID-19 akéh kapanggih pemutusan hubungan kerja. Krama sané keni PHK inucap kakantenang sida makarya ring widang pertanian. Tiosang punika kawéntenang seka-seka manyi sané wénten ring désa taler sayan kalimbakang. Artaya Bali TV.